Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo aku, ge angine temenan bolo. Parah tenan angine sumpah. Angine wis nampak pit ngene ya. Malah mundur mau. Lagi. Ki malah banter diajokke. Gimana diajokke? Waduh. Waduh enak tenan ya, malah disurung. Mau digenjot gak bisa malah mundur. Olah asem. Jajan angin ya wis. Angin Jepang ini tenan. Parah. Dudu setelah kena angin Jepang kan moro-moro dadi putih wudu. Setelah kena angin Jepang ya tiba. Nek ora hati-hati tiba, gini ora hati-hati kena pang ini ya pada abrol. Ora pang ini. Nek ora hati-hati ya kena pang ambrol. Aduh. Balik kerja iki malah disuguhi angin gak jelas asem. Mobil digenjot malah mundur. Deng iki malah disurung. Lucu ya. Aduh. Angin. Kesel. Aduh. Sing kerja ning Genba Jobo ngono ya konstruksi hati-hati ya bolo. Padha hati-hati tenan. Saya numpak pit ngene iki ya kudu hati-hati. Kesurung angin malah minggir-minggir kejeblos wangan kok. Aduh he, mangkel ora segenjot meneh. Asem. Lagi wis rada-rada. Aduh, astagfirullah. Ulah, buanter meneh. Ora iso balik kamera belakang ya. Ini ya, tak ini ya. Krungu perang ngung ngene. Seneng kuping ngung kaya tawon. Aduh. Parah. Gak iso genjot lagi. Aduh. Duh, malah anjing. Lah, wis nyantai. Wis. Mandek bolot. Aduh. Ya, Pak. Konten kasih ya segini ya. Homani ya bayi na. Aduh. Sekereta ya. Konten nih. Aduh, ora tekan omah meneh. Astagfirullah. Saya. Aduh. Kanggo sing umpama kerja ning Jepang ya hati-hati. Ya hati-hati nih pas ana angin ini. Jaga keselamatan sendiri-sendiri. Karena di sini jauh dari keluarga, jauh dari siapapun. Ya. Aduh, malah kerja lagi. Malah kata tangan gigi. Waduh.
Mah belok ngiri malah digandengan. Malah mandek ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullah. Aduh. Ya Allah, gak usah ya, aku tekan ngomah saya ya, angin. Aduh, kesel iki ngontel ngene iki. Nah, madek. Mundur. Mundur malah. Mundur. Malah mundur, Cok. Aduh. Ketenan. Aduh. Malah disuruh mundur. Asem. Nakal tenan wis. Aduh. Malah tekan-tekan iki Mang Li. Lah. Ada meneh. Aduh. Nakal semua. Kayak digenjot. Tuh. Astagfirullah. Panas dingin iki. Bulan Januari. Dingin aslinya. Walaupun cuacanya ketok Padang panas tapi rasanya tetap dingin banget. Iki berarti sak derajat kaya nih. Derajat. Kalau bete koncoku pada tiba. Miring-miring. Kangen ya awan sing tiba sing miring-miring telu. Aduh. Sepura ben lah. Angkarapan benek lah. Benek ya tiba meneh ya kan. Astagfirullahaladzim. Oke, wis tekan apa tuh? Mari kita sudahi peperangan ini dengan angin ya. Ya. Begitu aja. Jangan lupa jaga keselamatan, kesehatan karena kalian di rantauan sini jauh dari keluarga, jauh dari siapa-siapa. Ya, kalau temen cumannya bisa bantu aja. Kalau yang lain juga bingung. Soalnya sama-sama kerja ya kan. Pokoknya jaga diri baik-baik ya. Oke. Kangen nih. Oke, wis aku main mlebu. Ya, dadah. Bertemu lagi di video-video berikutnya. Bye bye.